Bienvenue tout le monde. Sur channel là qui c'est Avant César, je dis à nous venir avec une vidéo côté pour installer des pièces pour un shower. Et nous avons toutes les pièces là. Côté que nous avons installé valve là, on n'a pas de chance de filmer. Et tout parti ça, on n'a pas de chance de faire rien parce que cause des temps pour filmer et maintenant on va mettre dernière pièce, on va finaliser le travail là. Côté que nous venons pour terminer. Ok. Premier ça, nous prenons un point de téflon. C'est nous allons mettre des coups. Donc, tu vas aussi voiture. Poulet, c'est pas trop. Et ou bien une tête différente, il y a plusieurs. Nous avons un constat simple. Ça a été calé, c'est très simple. Mais c'est pas les mêmes à mettre aujourd'hui. On va parler avec un autre humain, avec un lot qui est plus compliqué. Après, c'est ici des morceaux. Ça a bien un manche là-dedans que pour déplacer le manche là, si vous avez bien, vous besoin bien, si vous besoin de d'eau avec de l'eau, et tout le temps, on va faire. Et ceci. Voilà. Maintenant, deuxième partie, nous avons pour ça. On est capable de connecter là. Bien, bien sûr. Et on va chercher pour un cil, comme ça. On va mettre là, comme ça, et puis on est capable de fixer le là. Bien sûr. Bien sûr, ça a encore été là. Non. Maintenant, on va tirer ça en place, et ça me dit, au cas où vous tirez, on va demander là. Et ou bien, et si vous voulez, vous détacher, vous tout corps, côté vous voulez, pied, à tête, et réflexe, et détachable, ok? On a parti pour partie manche là. Ok, on est bien insulté. Il y a un cap ça mettre. Essayez qu'on place. Après, il y a couverture ça. Ou bien des vis. Il y a avec deux vis, ça va être tout. Il y a deux. On a besoin d'une vis. Étoile. Essayez d'alimenter. Et après, on va mettre des vis en place. Ici, chercher. En place. Et lisser. Finalement, vous gagnez manche là. Vous mettez en place. Et cherchez serrure. Et voilà. C'est terminé. Et je souhaite commenter, partager, aimer et abonner. Pas oublier. Love. One love. Yeah.